Kung magdaday ba? Isa pa. Diretso na. Nice. Putak. Gusto mo? Hamza, ikaw naman. Ikot lang. Yung ano yung sa akin medyo forward pa. Siguro mga dito. Oo, pwede mo yapit na konti. Kasi ang sakit sa likod pag ano nandito. Hindi naman masyado. Hindi naman, hindi yung ano. Ganun pala yung... Dalawa lang. Ako ngayon. Game! ASMR. Hala. Ano masasabi mo sa palo ni Abby? Pucho. Uy, puto. Ay, pwede. Pwede ka. Daddy! Alin ba? Ano meron? Eyes up! Epet! Alright. Let's go! Yung... Yeah! Woo! Kaya nga, sumigaw nga ako nag-move eh. Kaya nga. I know. Tumigil yung tuhod ko. Nice serve. Get. Nice play. Lahat ng mga boses ito. It's okay. Mali pala, dito pala ako. Tumigil yung tuhod ko. Nice serve. Isa pa. Let's go, Clarence. Hindi, pasok ka lang, te. Okay lang. Go! It's okay. Bawi. Galaw. Linya tayo. Galaw, guys. Baba. Good up! Nice up. Ay, sorry. Dos. Nice. Oh, shit. Nice one. Anong inaantay mo doon eh? Nag-aantay ng ano. Tagal na eh. Oh, shit. That shot yarn. Outside! Yeah! Woo! Nice one. Madumi, B. Oh, service. Ay! Doggy. Bakit hindi ako nakakot? Wag na! Paplak kayo kasi. Single block lang kami.
Oo. Good up. Tutay. Akin na. Abot ko ba? Isa pa. Isa pa ulit. Short! Why? Up! Isa pa. Isa pa, go. Kaya yan. One up. Gang. Nice! Up! Go. Shoot! Yeah! Nice one. Epic! Hooray! Let's go! Hey! Hira! Yeah! Woo! So nice. Ball. Let's go, Angie. Let's go. Let's serve. Ako na! Nice one. I was walking. Right tayo, right. Saan ako da? Ay, dos. Budok! Ay! Tang, kunin mo lang! Hey! Kunin mo. Hindi pa ba ako? Mine. Ikaw! Get mo bola! Putang ina ko! Gago! Talo lusot. Akin! Nice! Let's go! Ay, mali! Yeah! Woo! Shit! Isa pa. Sumugod eh. Good set lang. Bam! Ay, putang ina mo! Gago ka! It's okay. Bawa isa! Ay! Nabasa ko na yun. Nice one. Mimi, sa akin, mali ba yung ano ko? Position ko dito. Gitna lang. Kan, nag-block ka ba? Nag-block ka ba? Hindi. Usog pa ako din. Nice up. Good. Yeah! Epic! Hooray! Ay! Akin.
Jake, ano ba? Wala akong tulog, men. Nag-gym, nagbe-bake, work, bake, gym. Ay. One up! Isa! Ano? Ay, balik! Isa! Nice up! 1, 2! Let's go! Tira! Yeah! Nice. Woo! Good job. Let's go, Angie! Nice! Let's go! Let's go. Switch. Outside. Nice one, Karen! Ayoko nang mamukha. Nice call. Good! Over! Nasa kamay mo na yun! Ano man sabi mo sa Dad Nicolin? Ano man sabi mo sa Dad Nicolin? Ayan! Down. Kulin! Nice. Short ako eh! Paano dyan? Short na ako, sige. Shorty! Okay, nice. Pasensya na. Dito lang? Okay, sige, goes. Pag-record din ako, dito din. So, siya magkukuha ng short? One more! Good nice! Nice! Nice one. Sa'yo ba yun natin? Dalawa kayo. Basta kuha muna. Dalawa kayo, sino mauna? Sige. Baka pumasok dito. Nice set. Let's go! Yeah! Woo! Good. Inside. Yes. Bumababa ako agad eh. Kaya nga. Nice one. I know. Nice. Mamaya. Mababa, no? Isa. Nice. Good call. Yeah. Tatlo doon, may pisang ko. Bago 300 yun.
One more. Nice one, nice one. Good touch, good touch, good touch. Nice touch. Ako. Tatlo tayo. Hindi pa. Kaming tatlo. Re-receive. Nice up! 1, 2! Ay! Sige. Ano naman ba? Dahil nila nakakalusot yung palo natin. Ganunin mo na yun. Ganunin mo na. Shorty! Si Jake, kinawakan niya. Ay, pokin ang ina mo. Akin. Shit ka. Nice ate. Nice one, Clarence. Ay! Tangkad niya! Wala ka eh. Pinagkanan eh. Pinapayungan. Good up! Nice! Lusot! Kita ko na yun. Sumama ba sa'yo? Lusot na yun? Backrest! Sino? Sino? Go! Yeah, no, me. Yeah. Tangin na ang bilis! Pinaglawan! Ay, ba? Tapos na?